a'r Fflam. Roedd Lula'r crwban yn caru Cymru, ond roedd hi'n rhy oer. Pan diffodd y golau peilot ar y boiler, roedd hi wedi cael digon. Roedd hi'n rhewi, felly cychynnodd hi i'r goedwig gyffagos i chwilio am gynhesrwydd. Pan gyheiddodd hi, daeth o hyd i gylch o gerrig gyda un fflam y tu mewn i'r cylch. Pa griadur wyt ti'n byw yma yn y goedwig? Gofynnodd Lula. Tan ydw i, meddai Fflam fach. Roedd pobl ifanc yn fy ngadw i'n llosgi'n llachan neithiwr, ond fe adwan nhw, ac mae angen i rhywun fy mwydau i. Rydw i'n sownd y tu mewn i'r cerrig yma. Rydw i wedi bod mor oer, meddai Lula gan grynu. Gad i mi dy gynnes di, meddai Fflam fach disglair. Os wyt ti'n mynd i cael brigen, gelli di fy ngario ac fe fydde di'n gynnes drwy'r amser. Daeth Lula o hyd i frigen, a'i ddal yn y Fflam fach ac fe aeth ar dan yn gyflym. Galla Lula teimlo gynhesrwydd wrth iddi ei gario trwy'r coed, ac roedd y Fflam wrth ei bodd a'i rhyddid newydd. Ond doedden nhw ddim wedi mynd yn bell iawn pan rhyddodd mochyn daear allan o'r llwyni. Beth ar ddaear wyt ti'n wneud yn chwarae â thân? Meddai mochyn daear. Rydw i'n oer, meddai Lula, ac y ddawodd y Fflam fach fy ngadw'n gynnes. Dy gadw'n gynnes? Dy gadw'n gynnes? Oes gen ti unrhyw syniad beth y mae tân yn gallu wneud i'r coed yma? Dim ond un sbarc y mae'n ein gymryd. A gyda hynny, diffoddod y mochyn daear y Fflam bach. Mae'n mochyn daear yn iawn, meddai llais bach ar gangen. Mili miltroedd oedd hi a brasgamu tuag at Lula. Heb ai'r tân yn cydio, meddai miltroedd. Ni fi ddim ar ôl. Byddai'n llosgi holl faith o pridd ac yn llosgi fy nheulu am ffrindiau i gyd. Un diwrnod, fe allai dy Fflam fawr llosgi'r tail pobl hefyd. Beth wyt ti'n olygu? Gofynnodd Lula. Mae dithodd y tân mor brysur gyda thanau yn y coed, dydyn nhw ddim pob amser yn gallu cyrraedd tanau yn y tai mewn bryd. O, mae'n ddrwg gen i, meddai Lula. Doedden ni ddim yn gwybod bod tân mor ddrwg. Roedden ni mor oer. Dydy'r tân ddim yn ddrwg, meddai mochyn daear. ond mae'n beryglus iawn i chwarae â thân. Rhaid i pawb ei barchu. Mae angen tân arno ni i gyd. Edrych ar y haul yn codi o hyn o bryd yn yr awyr. Mae'n brydferth, ac mae wedi ei wneud gyfan gwbl o dan, ac mae angen yr union dan hwnnw i fyw. Yn sydyn, roedd anifeiliaid a phryfed yn ymddangos y mobman. Roedd creaduriaid y goedwig i gyd yn calamu. Rhedwch, meddyn nhw'n gweiddi, mae tân allan o reolaeth. Rhedwch nerthu draed. Am eiliad, roedd y criw bach o ymfeiliad wedi synnu. Yna rhedodd pob un ohonyn nhw. Cudiodd y crwban a'r miltroedd yng nghefn y mochyn daear a bantan nhw gyda tân yn rhuo y tu ôl iddyn nhw. Roedd hi'n dod yn nes ac yn nes. Roedd Lula mor poeth nawr, roedd hi'n bron wedi llaethu gan y gres. Yn sydyn, aeth diwedd cynffon y mochyn daear ar dan. Bydd rhaid i Lula yn mynd i weithio'n galed iawn i'w patio a'i dithodd. Gan deimlo grym y fflamau o cwmpas, doedd ei tân dim yn stopio. Roedd yn edrych mor wyll ac mor grac. Roedd Lula'n teimlo'n siŵr ei fod yn mynd i dal nhw. Doedden nhw ddim yn gallu mynd yn ddigon gyflym. Roedd hi'n bron a chydio ynddyn nhw. Ac yna, yr un mor sydyn, roedd toriad enfawr yn y coed ac roedd yr anifeiliaid yn rholio i lawr Llafar ac i mewn i bwll bach. Rhedodd y tân allan o danwyth.
ac aeth I ffwrdd tua'r coed gan losgi unrhyw goed y gallai ddod o hyd iddyn nhw. Rydyn ni'n ddiogel am tro, meddai mochyn ddaear. Mae hwn yn gyfnod atal byr y mae'r bobl wedi rhoi i'r mewn i'r arafu'r tân. Ni fydd yn achub y coeter, ond mae'n rhoi amser I diffodd yr tân geisio rheoli I fflamau, ond fe fydd yn cymryd blynyddoedd I popeth wella'r eto. Ond sut dechreuodd y cyfan? Gofynnodd Lula. Ai fi oedd hwnna? Gall tanau cychwyn mor hawdd, ac nid yw tân yn gwybod caredigrwydd. Rwyt ti wedi dysgu llawer heddiw, atebodd y mochyn ddaear. O'r diwedd, dringodd yr anifeiliaid allan o'r pwll. Yr unig beth a welon nhw oedd olion siarcol du, o'r hyn a ddi, unwaith y goed iddyn nhw. Cododd dithoddwr tan Lula mewn menig enfawr a gweiddodd I un arall. Edrych beth dwi wedi ffeindio. Mae'n rhaid mai dyma'r crwban sydd wedi mynd ar goll. Fe addan nhw I lawr i'r tŷ. Doedd Lula byth yn awyddus I fynd allan rhyw lawer ar ôl y diwrnod hwnnw. Roedd hi wrth ei bodd gyda'i hardau glud yn y gegin. Sylwodd ar y fflam fach a welodd cyntaf yn y goedwig. Roedd yn tu ôl i'r ffenestr y tu mewn i'r boiler a roedd wedi ffrysio. Roeddwn i'n meddwl beth yn wedi digwydd I ti, meddai Lula. Paid â phoeni amdana I, meddai fflam fach. Rydw I o dan reolaeth yma nawr. Rydw i'n helpu di gadw gynnes ac rydw i'n hoffi gwneud hynny. I'r cyfan roeddwn I eisiau bod yn gynnes, meddai Lula wrth syrthio I gysgu, gan freuddwydio am grwbanod meddalgar, moch dear dew a phrydded deallus yn dysgu'r byd I gyd I barchu dan. Wedi cyfan, pwy ar sy'n mynd I wneud?